Novembra 2021. godine izvršen je jedan strašan femicid u okolini Zenice koji je, boga bi, uzbudio ne samo Zenicu, nego čitavu Bosnu i Hercegovinu. Danima su žene izlazile na ulice i demonstrirale su protiv tog događaja, posebno u Zenici. To rade one u okviru nekih svojih organizacija ženskih koje ja jako podržavam. Imaju jedan lep naziv te svoje organizacije, zovu se Cure i bore se za pravo žena u Bosni i Hercegovini. Smatram da svojim radom jako doprinose poboljšanju prava žena u Bosni i Hercegovini. Zašto su Cure bile toliko revoltirane i šta je izazvalo njihov bes? Njihov bes je izazvalo ubistvo jedne žene koja je ubijena ispred njenog stana. A ko je bila ta žena? Ta žena je bila Hurem Osmanović, rođena 1980. godine u okolini Zenice. I ona je tamo stasavala, završila osnovnu i srednju školu i kada je imala 24 godine zaljubila se u jednog mladića i odlučila je da sa njim započne zajednički život koji je takođe bio iz okoline Zenice. Inače, on je rođen 1973. godine i zvao se Mehmed Osmanović. U periodu kada je on rođen, nešto se baš, bog zna šta, neki religijski fanatizam nije toliko ni primenjivao niti u Bosni, niti bilo gde. Jedino nešto je Kosovo malo odskakalo po tom pitanju, ali ni tamo nije bilo nekog ekstremnog fundamentalizma. Sada neki ljudi vole da pričaju kako je to bilo zabranjeno, međutim da se ne lažemo. Period socijalizma koji je počeo od 45. godine pa na vamo, a posebno 60., 70. i 80. godina, doprineo je ne samo ekonomskom, nego i kulturnom razvoju građanstva, pa i njihovom shvatanju prema religiji. A zašto ti ljudi tada u tom periodu nisu bili toliko verski nastrojeni? Zato što su imali neke druge ideale. Verovali su u bolji ovozemaljski život. Hteli su da žive punim plućima. Hteli su da izgrade veliku i lepu zemlju. Verovali su u zajednicu, verovali su u drugarstvo i prosto da nije postojao malo veći grad u bivšoj Jugoslaviji koji nije imao svoj centar kulture, zapravo to su bili oni čuveni domovi kulture gdje su se održavale igranke, a po selima ljudi su svojim rukama pravili cigle, zidali su domove kulture i škole. Niko im nije to naređivao, niti ih je neko na to prisiljavao. Zapravo, pravi hramovi našeg socijalističkog uređenja bile su fabrike i one su donosile boljitak narodu, posebno u tim velikim industrijskim centrima dolazili su ljudi iz svih krajeva zemlje kako bi našli svoje parče hleba. I jedan od najvećih centara industrije bivše socijalističke Federativne Republike Jugoslavije upravo je bio grad Zenica, u čijoj se okolini desio ovaj događaj o kome večeras pričamo. Kada je socijalizam i komunizam prestao da bude modern, zahvaljujući nekim novim nacionalnim vođama i nekakvim novim idejama, sve se urušilo. Srušila se i ta zajednička država, srušile su se i te velike fabrike, urušile su se same u sebe. Nisam ja toliki jugonostalgičar, ali hoću da kažem da zapravo nismo znali da sačuvamo zemlju u kojoj smo živeli i nismo znali da kao jedna zajednica uđemo u evropske savremene tokove. I umesto verovanja u bolje sutra i u napredak, odlučili smo da se okrenemo nekakvom verskom fanatizmu koji je izašao iz mode na ovim prostorima još sredinom prošlog veka. Sve ono što je 45. godine postalo demode, odjednom je postala moda.
I samim tim smo se vratili u prošlost. U svim tim bivšim republikama, bivše Jugoslavije, uvedena je veronauka. Ništa ja nemam protiv veronauke, ali vidim da su to zapravo zaostala shvatanja i razmišljanja. I da se jednostavno ne uklapaju i da ne mogu da prate savremene tokove. Ali samim tim insistiranjem da se približimo što više tim verskim organizacijama, mi se samim tim vraćamo u period od pre 100 godina. Što se tiče same Bosne i Hercegovine, ona je samostalna država, živi svojim načinom života, ali mnoge neke vrednosti koje su postojale nekada sada su sasvim drugačije i neretko se u nekim gradovima viđaju mlade žene koje su u onim feredžama, ništa ja nemam protiv tih feredža, ali moram da kažem da je meni to pomalo strano i da te burke koje nose žene, po meni lično, ograničavaju slobodu jedne osobe, odnosno jedne žene. Na kraju krajeva, muslimani su meni jako omiljeni kao ljudi, kao narod i ne bih sada da ja pričam o islamu, jer na kraju krajeva ovde gde živim, pravoslavna religija ima dosta konzervativnog shvatanja i nikada ne mogu da prihvatim da crkveni velikodostojnici Srpske pravoslavne crkve nikada nisu javno održali ni jedan moleban za sve žrtve koje su stradale u porodičnom nasilju. Jedini verski vođa u Srbiji koji je zvanično osudio nasilje nad ženama i koji je naredio klanjanje u čast žrtvama nasilja u porodici, to je pokojni rahmetli muftija Muamer Zukorlić. I zaista, islam nekada može da ima mnogo naprednije ideje i shvatanja od drugih religija. Ali zavisno kako ga ko shvata. U nekim drugim državama ta ista sveta knjiga Kuran se tumači kao priručnik za maltretiranje žene. Sada da se vratimo konkretno na primjer slučaja iz Zenice. Hurem Osmanović se udaje za veoma religioznog čoveka. Bez obzira što je Hurem odrastala kao jedna savremena devojka. Ona je odrastala u jednoj normalnoj savremenoj porodici i bila je jedna pristojna žena. Međutim, dolaskom u porodicu Mehmeda Osmanovića, koja je bila jedna vernička porodica, koja je važila za hadžijsku porodicu, u skladu razmišljanja svog supruga i očekivanja njegove porodice. Počela je na javnom mestu da se pojavljuje u mantilu, počela je da nosi onu maramu šamiju, koju su nekada nosile starije dame, odnosno žene po selima. Tako je i zahtevao njen suprug i ona se prilagodila toj situaciji. U ovom braku Hurem i Mehmed dobijaju dvoje predivne dečice. Prvo im se rađa sin Selim, a 3 godine posle toga rađa im se i ćerka Fatima. I svi su bili srećni zbog toga. Međutim, Hurem je pokušavala, kao i sve devojke, odnosno kao i sve žene iz njenog okruženja, da počne da radi u nekoj firmi i da na taj način doprinosi boljitku svoje porodice. Tu su izbile prve nesuglasice između nje i njenog supruga Mehmeda. Mehmed, koji je rođen, kao što sam rekao, 1973. godine i koji je po meni mlad čovek, odlučio se za taj neki verski način života, a ne samo i on, nego i sva njegova braća. Oni su bili poznati kao hadžije. Njegov najstariji brat je išao na hadžiluk u Meku, ponašao se po tim svim verskim zakonima i naravno u tome ga je imitirao i brat. Hteo je sigurno i on jednog dana da ode na taj hadžiluk i da i on svom prezimenu doda ono hadži i da ga svi zovu hadžija. U tom njegovom razmišljanju i maštanju prekida ga odluka njegove supruge Hurem, koja je odlučila da se od njega razvede jer joj ne dozvoljava da se zaposli.
I tu izbija jedna velika svađa. Na kraju je Mehmed pod pritiskom svojih rođaka, a i nekih prijatelja, odlučio da dozvoli svojoj supruzi odlazak iz njegove kuće, da se razvede od nje, i još su ga ubedili da će on jednog dana da pronađe neku ženu koja ima normalnija verska shvatanja, da će mu roditi više dece, kako su mu govorili stariji muslimani, odnosno ljudi koji su ozbiljnije ušli u izučavanje Kurana. Svaki dobar musliman može imati po nekoliko tih hanuma. Šta je uradio sada Mehmed? Mehmed stavlja u svoj automobil svoju suprugu Hurem, svoju ćerku Fatimu i sina Selima i odvozi ih do predgrađa Zenice i tamo im iznajmljuje stan. I rekao je, ti ćeš sada tu živjeti, ja ću vas pomagati koliko mogu, ti pronađi posao i radi. I tako se i desilo. On je dolazio redovno, obilazio je i Hurem, obilazio je i svoju decu, donosio im je novac kako je to odlučio sud razvodom, jer oni su se zvanično i razveli. Viđao je normalno decu, sin u tom trenutku ima 15 godina, počinje da ide u prvi razred srednje škole, devojčica ima 11 godina. On je primetio da Hurem sve manje i manje traži od njega novca. Te neke priče kasnije njegovih rođaka, da je započela vezu sa nekim čovekom koji je koristio neke nedozvoljene supstance, pa je počeo da nagovara Hurem da traži od svog bivšeg supruga Mehmeda sve više i više novca. To su gluposti. Ona je pronašla posao u gradu, počela je da radi, odlazila je na posao i svakog dana se vraćala oko 15 časova i 30 minuta sa posla. I bila je ekonomski totalno nezavisna od svog bivšeg supruga. I ono što jeste tačno, planirala je da sa čovekom sa kojim je ušla u emotivnu vezu započne u jednom trenutku brak. To se sada nije dopalo konzervativnom Mehmedu. Rekao je, šta će sada da kaže familija, šta će da kaže moj sin Selim, kako će moja ćerka Fatima sada to da prihvati. I šta je ovaj čovek odlučio? Pošto je ratni veteran, imao je gomilu oružja. Vera i oružje, koliko sad baš ide, ja to ne mogu da objašnjavam, ali po meni svaka religija zabranjuje nasilje, što smatram ispravnim. Ako sada to neki čovek tumači na drugačiji način, onda je to oružje i dozvoljeno. I ovaj uzima vatreno oružje, seda u svoj automobil i odlazi u to predgrađe Zenice da sačeka svoju suprugu Hurem baš u onom trenutku kada se ona vraća s posla. Kada se pojavila negde oko 15 časova i 20 minuta, Mehmed izlazi iz automobila i vatrenim oružjem oduzima život svoje supruge tako što je u nju ispalio više hitaca. Na mestu je Hurem preminula i to je zapravo bio onaj okidač što su žene Zenice izašle na ulice da iskale svoje nezadovoljstvo i što su nosile parole: tražimo od vlasti BiH da nas zaštitite. Preduzmite nešto, nemojmo da nam neko oduzme život zato što ne mislimo kao oni, jer naše ne mora da bude tako ishvaćeno. Naše ne znači ne. Posle ovog strašnog zločina koji je uradio, on seda u automobil, odvozi se do jedne šume, zove svog sina i kaže mu gde se nalazi. I kaže mu šta je i uradio i zašto je to uradio. I onda je istim onim vatrenim oružjem presudio i sebi. Njegov sin uzima bajs, on ne veruje da se to desilo. Tada je bio u tom trenutku kući
došao je na vikend da obiđe oca, odlazi do te šume i tamo pronalazi automobil svoga oca. A kada je pogledao unutra, imao je šta i da vidi. Video je beživotno telo svoga oca, svoga babe, Mehmeda. To je kod njega izazvalo takav šok da je u tom trenutku mladi Selim prvo pao u nesvest, a onda kada je došao sebi, on je uzeo mobilni telefon, pozvao je policiju i rekao je gde se nalazi i šta je tačno video. U 19 časova došla je i policija, pronašla je sve onako kako je to i prijavio mali Selim, uradili su uviđaj, zaključili su slučaj da se radi zapravo o čoveku koji je samo nekoliko sati pre toga svojoj bivšoj supruzi oduzeo život u Zenici i o svemu su obavestili javnost i bilo kako bilo, Mehmed je sahranjen na groblju u svom selu, a njegova supruga Hurem je sahranjena na grobu koji pripada njenoj porodici. Događaj koji sam opisao nije uneo samo veliku uznemirenost za građane Zenice i cele Bosne i Hercegovine. On je odjeknuo u celom regionu, ali najviše ko je bio pogođen ovim događajem bila su zapravo deca ovog bivšeg bračnog para, mladi Selim i mala Fatima. Da ne govorimo više o ubici i o njegovoj žrtvi. I da ne pronalazimo razlog zašto je to ubica uradio. Da li zbog konzervativnog shvatanja, neprihvatanja ili ko zna čega. Ajde da pričamo o osjećanjima ove mlade dece, o mladom Selimu, koji prvo pronalazi svoga oca u automobilu gde je sebi presudio. Možete da zamislite kakva je to bila scena za mladog Selima. A možete da zamislite samo kakav je šok doživeo mladi Selim kada mu je policajac koji je radio uviđaj saopštio da mu je otac pre toga ubio i majku, koju je Selim voleo najviše na svetu. U tom trenutku se mladom Selimu srušio ceo svet. Nikada se od ovoga Selim nije više oporavio. Ostao je sam na svetu. On i njegova sestrica Fatima. Oni su ostali siročad, zahvaljujući bezumnom postupku njihovog oca. Prošle su te traumatične sahrane majke i oca, dolaze nove traume. Umalo ovu decu Centar za socijalni rad nije dodelio hraniteljskim porodicama. Međutim, tu se pojavio stric, Mehmedov rođeni brat, koji je inače hadžija, i on je preuzeo odgovornost da brine o Selimu i o Fatimi. Selim i Fatima dolaze u kuću svog rođenog oca, zapravo u kuću u kojoj su nekada i živeli, svi kao porodica. To je kuća koja se nalazi u zajedničkom dvorištu više braće, znači više Selimovih stričeva. Ali jedan od njih, taj najstariji stric, brine o Selimu i o Fatimi. Bio je, kako oni kažu, dobar čovek, deci ništa nije falilo, tako pričaju bar komšije. Znači, ovaj čovek je pre svega hadžija, svi ga u selu poštuju, govore da je više voleo decu svog rahmetli brata nego svoju, odnosno više je brinuo o deci svog rahmetli brata nego o svojoj deci, bar tako su govorili. Mislim da je to malo od strane komšija nakićeno, ali lepo zvuči za uho. I ja se nadam i verujem da je to zaista i bilo tako. Međutim, šta se dešava sa mladim Selimom? Dok Fatima ide redovno u školu, Selim je sve ređe i ređe u školi, a sve češće i češće u džamiji. Da li je stric hadžija pripremao možda Selima da ga upiše iduće godine u neku medresu
i da jednog dana postane sveštenik, odnosno hodža, imam ili već kako se kaže. Takođe se ne zna šta je Selim, sada već 16-godišnjak, radio u slobodno vreme kada nije sa svojim stricem Hadžijom i kada ne ide do džamije. Da li je on pomagao stričevima i stricu, da li je pomagao svojoj sestrici u rešavanju domaćih zadataka, ja to sada i ne znam, ali vreme je prolazilo. Godinu dana je tako Selim patio za svojom majkom i kad god bi imao malo više slobodnog vremena, uzeo bi on u svoju biciklu i otišao bi da obiđe njen grob i nosio bi tamo buket belih ruža. Voleo je svoju majku, mislio je stalno na nju i znao je da ona volela ovo cveće. Patila je i mala Fatima. Nekada bi poveo i nju da zajedno obiđu grob svoje mame, a na grob svoga oca je odlazio samo kada bi to insistirao stric ili neko od stričeva. Nije pokazivao neku posebnu želju da obilazi grob svoga oca. Zato što ga je smatrao krivcem što je ostao bez svoje majke. Doduše, porodica njegovog oca nije imala neko sjajno mišljenje o rahmetli Hurem, odnosno o Selimovoj mami. Pričali su, ona je kriva što je i Mehmed digao ruku na sebe, jer ona se spanđala sa čovekom koji koristi nedozvoljene supstance. Ona je zvala Mehmeda i tražila je od njega sve veće i veće količine novca kako bi zadovoljila potrebe svog novog emotivnog partnera za tim nedozvoljenim supstancama. Jer on navodno nije mogao da vodi ljubav sa Hurem ako ne koristi te nedozvoljene supstance. O kojim supstancama je reč, to stvarno ne znam. To sve sluša Selim, nije mu to pravo, jer zna da je njegova majka bila divna osoba i da je njen novi emotivni partner takođe bio dobar čovek. I bolele su ga te reči, ali nije smeo ništa da kaže. Sve je to gutao u svojoj duši i držao u sebi. Nije to govorio ni svojoj sestrici da je ne bi opterećivao, jer je smatrao da je ona još uvek dete, ko što po zakonu i jeste, ima svega 12 godina. I šta je odlučio da uradi nesrećni Selim? Jednog dana, bio je petak, kada su svi trebali da odu zajedno do džamije, otišli su, vratili su se i posle toga su trebali da ručaju. Međutim, Selim se nije pojavio. Fatima je došla iz škole. Pitala je zašto je kuća zaključana i gde je Selim. A onda je njegov stric, koji je imao starateljstvo nad njim, Hadžija, odlučio da ode do kuće, da vidi možda je tamo Selim zaspao, možda je umoran. Došao je do vrata, nekoliko puta je viknuo Selime, Selime, međutim ništa nije čuo. Odlučio je da ramenom razvali ta vrata. Brava je pod naletom njegovog tela popustila, ušao je unutra i kada je ušao imao je šta i da vidi. Video je da u dnevnom boravku na podu leži beživotno Selimovo telo, da je obliveno krvlju i pored njega je vatreno oružje. Odmah je pozvao policiju, policija je došla, uradila je uviđaj i utvrdili su da je Selim iz poluautomatskog oružja presudio samom sebi. Vest o ovom događaju je odjeknula malte ne jače nego kada je njegov otac Mehmed oduzeo život rahmetli Hurem i presudio posle toga sebi u svom automobilu. Selimova smrt je bila zapravo nešto što su ljudi shvatili kao nemoć jednog mladog bića da se izbori sa gubitkom svoje majke koja je otišla na onaj svet voljom čoveka koga je on voleo isto kao i svoju majku
jer mu je bio otac i nije mogao da shvati da ga je taj čovek najviše unesrećio na ovom svetu i najviše izdao. Izdao ga je u svakom pogledu i ovim činom mladi Selim je rešio da se pridruži svojim roditeljima. Nije mogao da živi u kući koja ga je svakim svojim delom podsećala na srećno detinjstvo kada je živeo u istoj sa svojim roditeljima i sa svojom sestricom. I ja razumem ovo mlado biće koje nije moglo da nađe utehu u nekim verskim ubeđenjima i bez obzira što je taj isti stric govorio: Selime, uči ove knjige, naći ćeš lek i utehu za sve i naći ćeš pravu istinu šta je svrha života i veruj mi, tvoj babo je bio dobar čovek, a tvoja rahmetli majka je bila loša žena. Sada kada se sve ovo posle desilo, svi stričevi svaljuju svu krivicu na Centar za socijalni rad. Kažu, oni se nisu ni brinuli da li je on išao u školu ili ne. Koliko je meni poznato, srednja škola u Bosni i Hercegovini nije ni obavezna. Tako da radnici Centra za socijalni rad nisu ni dužni da obilaze nekog učenika da li ide redovno u školu ili ne, što se tiče srednje škole. Ali su zato staratelji u obavezi da obilaze to dete, kojima je taj isti Centar za socijalni rad dodelio tu decu. Dužni su da zagrle to dete i da mu kažu pravu istinu i da kažu: tvoj tata je napravio veliku grešku. Nikada, sine, kad budeš odrastao, nemoj da budeš kao on. Najviše na svetu voli onu ženu koja ti je rodila decu i brini se o njima, jer njiva rađa upravo ono što si posejao. Ako seješ ljubav, ljubav će ti dati u izobilju. A ako seješ mržnju, mržnju ćeš požnjeti ti, jer si je ti posejao. Što se tiče male Fatime, koja je u tom trenutku imala 12 godina, ona je i dalje po odluci Centra za socijalni rad kod stričeva i oni brinu o njoj. Ja se nadam da traume koje je doživela ova devojčica neće ostaviti doživotni trag na nju u smislu da utiče taj događaj na njenu psihu. I ja se nadam da će ona jednog dana biti jedna dobra majka, jedna jaka žena i da će odabrati pravog partnera sa kojim će ući u zajedničke bračne vode i da će mu izroditi divnu decu i da će ih lepo vaspitati. Ne tamo po nekim kazivanjima nekih verskih učitelja, nego upravo onako kako treba, a to je da budu dobri ljudi i da budu korisni element države u kojoj žive i da nikada ne rade nasilje nad ženama. Jer evo šta je femicid doprineo. Likvidacijom ove žene nije se završila priča samo oko nje. Malte ne je njen odlazak izazvao lančanu reakciju i desila se zapravo čitava serija strašnih događaja. A najstrašniji događaj je odlazak nesrećnog Selima sa ovog sveta. Ja se nadam da je on sada u zagrljaju svoje majke. Možda na onom svetu ponekad vidi i rahmetli oca, ako to želi, ali znajući koliko je voleo majku, ja bih voleo da su oni zaista zajedno na tamo nekom svetu, jer je cela ta njegova porodica verovala u sve to i u taj zagrobni život i verujem da će ova priča ostaviti duboki trag na sve vas koji je slušate sa jednom jasnom porukom: stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.